Kita atur lagi. Buatan Pamika dari Sobatnya dan dimana ini Pamika Avanza. Kalau kita bisa menggunakan bisa seperti ini. Seperti itu. Oke, Avanza ya, ini bisa kita Subaru STI. STI skenario Subaru Teknik Internasional. Ini. Mobil penemuan di atas garasi ini. Di atas baja ringan, saya menemukan ini. Buatan Pamika tahun pembuatan 2017 ini sekian. Oke, simpan. Dilanjutkan dengan tripod. Simpan. Terus dilanjutkan dengan polis. Bisa dibuka ini seperti ini. Nah, bisa lihat ini. Bisa buka. Oke, sip. Ini mobilnya Mercedes Pamika Fire Morita, pengilas, terus sama sambungan mana yang tadi aku sebutin, Subaru. Oke, nah masih banyak ya. Nih truk pengangkut, Barakuda, mobil kijang, sasis, Tesla Model S, racun, terus ini apa ini? Camaro kita simpan di depan saja. Civic Type R, truk tangki. Nah, seperti itu. Sekian ya teman-teman. Kalau penjelasannya belum lengkap, Anda bisa mengecek di part 2 nanti. Saya akan buat part 2 nanti. Buat part 2 itu di tanggal berapa? Sekarang tanggal 24. Berarti saya buat part 2 di tanggal setelah lebaran aja part 2-nya. Ya, saya nggak kuat lagi kalau membuat itu. Oh iya guys, yang ketinggalan guys. Saya tinggal lagi. Nih, Mustang, maaf. Ngangkut. Sembus dah. Oke.
Napes. Maaf ya. Part 2-nya nanti saya akan lebih lengkap. Terus kapan-kapan buat room tour. Saya janji akan membuat room tour yang sesudah lebaran atau sebelumnya. Saya janji akan buat itu. Oke. Siap. Nah, kalau saya lagi jalan-jalan saya buat vlog, tapi nggak jadi. Nah, sebenarnya kalau pembahasan belum lengkap, mohon maaf. Jadi nanti pembahasan akan dijelaskan di part 2. Karena ini udah jam berapa ini? 9:30 malam, bukan pagi ya. Jadi ya begitulah. Jadi sekian aja videonya, mohon maaf teman-teman. We love you, kalian yang terbaik. Seperti inilah mainanku. Oke. Kalau ada kesalahan ucapan atau pesan yang lain, saya mohon maafkan. Jadi sekian vlog dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum salam, saya ucapkan subscribe, like, comment, share video saya. Subscribe itu gratis loh, nggak berbayar. Share itu nggak pakai kuota. Like, kalian like sebanyak-banyaknya. Tembus aja 5 like saja, 5 like. Tembus 5 like, saya buat lagi part 2. Janji. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Goodbye. Dadah. Very so much. Goodbye. Selamat menikmati video. Ya. Dah. Assalamualaikum. Nah, masih ada penjelasannya, mohon maaf. Kalau kalian